Абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ацы равдысты архайӕг Ӕлборты Аслан. Аслан, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, куыд фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ абоны равдыст? Тынг дзӕбӕх уыди равдыст, бирӕ нывгӕсджытӕ сӕ куыстытӕ сӕвӕрдтой, тынг дзӕбӕх уыди рӕсугъд. Сӕ хицау дӕр Валерий Кубалты, уый дӕр скодта дзӕбӕх, хорз бӕрӕгбон скодта нывгӕсджытӕн. Эр, нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕхи бацамон, ды кӕцы хатт архайыс ахӕм равдысты мӕ кӕд райдыдтай? Цавӕр куыст кӕныс фыццаджыдӕр, уый тыххӕй ма нын радзур. Мах мӕнӕ куыст кӕнӕм иронауӕй куыд зӕгъон, возрождаем скифо-сарматскую культуру. Мӕнӕ нӕ фыдӕлтӕй цы баззади махмӕ, уыцы культурӕйы ӕртӕккӕ мӕнӕ цыдӕртӕ кусӕм, возрождаем. Выставкӕ бирӕ фыццаг хатт нӕ дӕн, бирӕ уже иу 30 лет. So. Дӕ куыстыты хсӕн цы ис фенӕн? Мӕ куыстыты хсӕн мӕ ныртӕккӕ ардӕн нӕм и Фадимӕ лук скифский. Мӕнӕ цыргъдӕр равдисон. Мӕнӕ. Цирк хуыйны, нӕ? О, цирк. Меч. Иронау. Радзур ма нын, бирӕ йыл бакуыстай ацы куыстыл цас? Иунӕгӕй нӕ бакуыстон бирӕ. Махмӕ аст адӕймагӕй кусӕм. Мӕ алчидӕр йӕхи куыст кӕны. Мӕ иу ртӕмӕй. Дӕ хорзӕхӕй радзур ма нын, цӕмӕн хъӕуы мӕнӕ ацы ӕрмдӕсны парахат кӕнын? Ну, адон нӕ фыдӕлты культурӕ уыди, мах ирӕттӕ уыдыстӕм скифы, сарматы, там воинами были. Мах дӕр кӕнӕм, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ феной, ма базоной, куыд уыди, цы уыди. Вдисӕм кӕстӕртӕм. Аслан, дӕ бон у рбадын? Нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм. Айтам каталог. Эр, дӕ хорзӕхӕй, ма нын басусӕг кӕн, мӕ нын радзур, ацы куысты Ма нын басусӕг кӕн, ма нын радзур, мӕнӕ ацы куысты цавӕр зындзинӕдтимӕ ис сӕмбӕлӕн, мӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлыс? Ну, зындзинӕдтимӕ ницы. Иуылдӕр мӕнӕн айразмӕ дӕр нын глава радта бынат, кусӕн бынатмӕ. Сремонт ӕй кодтам, тынг бузныг ын зӕгъын. Зындзинад мӕн адӕммӕ цавӕр зындзинад вӕййы махмӕ дӕр афтӕ. Эр ацы дӕсныйад бӕллиццаг у? Куыд бӕллиццаг? Ома, фӕсивӕды хсӕн ӕм тырнынц? А, фӕсивӕд то мӕнӕ ГМИ кусынц кӕстӕ этот там Металлургты факультеты. О, металлообработка факультет металлообработки. Мӕ махмӕ йед кӕнынц практикмӕ, махмӕ рбауайынц, махмӕ фӕкусынц. У нас мӕнӕ уже авд азы сын договор и уыдонимӕ. Ницы мын фидынц, афтӕмӕй сӕ ахуыр кӕнын. Ӕнӕ хца, ӕнӕ ницӕмӕй. Мӕ бирӕ учениктӕ дыууӕ дзы мӕмӕ баззади кусын, кусгӕ кӕнынц махмӕ. Аслан, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕндӕр регионты дӕр нӕ ахӕм куыст кӕнынц ӕмӕ нӕ регионы, нӕ республикӕйы куыстытӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц? Вот цӕгӕй куыд зӕгъон, махмӕ вот мах располагаем, мы хуыздӕр у нас лучше Аивдӕр ӕви цавӕр хицӕндзинӕдтӕ дзы ис? Рӕсугъддӕрӕй кӕнӕм. Мах уже цалдӕр хатты мӕнӕ кӕмдӕр выставкӕйы уыдыстӕм ӕмӕ уыдон уыдонмӕ дӕр фӕкастыстӕм, как его сделать, как что. Короче, Дӕ куыстытӕ кӕдӕм арвитыс? Цавӕр бӕстӕты ма вӕййынц? Кӕдӕм В абалц кӕныс? Мӕскуйы, в Бахрейне были, в Испании, в Италии, в Турции. Туркы дӕр уыдысты. Ну вот Ермем дзурынц, и в Казахстан сейчас надо будет поехать нам на выставку. Бузныг, Аслан, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Ӕз та ма уын нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ студийы уазӕг уыд курдиатджын ӕрмдӕсны Ӕлборты Аслан.